Nyɛna anɔkwale, nyɛkojoɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ amɛ, mɔ fɛɛ ni kɛ amɛ yaa. Ŋmɛnɛ, Tela Kpee Ibrahim nɛɛ, wɔmiitu nakai mɛi fɛɛ wɔha nyɛ. Amɛbii ni kɛ amɛshimɔ kɛyaa, kɛ amɛdamɔ kojomɔ hiɛ, kojolɔ akɛɛ amɛ akɛ, ni eye be oo, tswa ni omanye aba. Yao, yao, yao. Yao. Naa atswa akpe, wɔnɔ bɛ mli, ni wɔje shishi kɛ miishɛɛ nɛɛ, wɔkɛ miishɛɛ agbe naa pɛpɛɛpɛ. Ni omanye jɔ nɔ afee wɔnɔ, ni shia ajɔ, ni mɛi lɛ akwɛ. Tswa ni omanye aba. Yao. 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 Yao, yao, yao. Yao. Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, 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 ni omanye aba. Yao. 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 Mɛni ashi? Mɛni ashi? Mɛni ashi? Yao. Yao. Wɔmiiba wala kɛ jɔɔmɔ wɔha wulɔmɛi, Yao. Amlakui, Yao. Asafoiatsɛmɛi, Yao. Wɔwɔi, wɔyei, Yao. Akɔmfoi, Yao. Wulɔi, Yao. Akwafoi, Yao. Majiatsɛmɛi. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni bɔ ni wɔbato, ni wɔkɔmɔ wɔhe wɔ. Yao, yao. Mɛi ni taflatsɛ jeee taflatsɛ, mɛi komɛi ji amɛ ŋmɛnɛ. Amɛkɛɛ wɔshikpɔŋ, amɛshikpɔŋ. Yao. Kɛji lɛɛlɛŋ ni Tɛte La Kpa oyɛ lɛɛlɛŋ, nakai mɛi ni amɛkɛɔ bɔ ni okɛ amɛ ato. Tswa ni omanye aba. Yao. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ. Amɛɛ. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Miijɔɔ wulɔmɛi. Yao. Miijɔɔ majiatsɛmɛi. Yao. Miijɔɔ agbaafoi kɛ wɔyei. Yao. Miijɔɔ amlakui. Yao. Miijɔɔ asafoiatsɛmɛi. Yao. Miijɔɔ dadefoi. Yao. Miijɔɔ kusumfeelɔi fɛɛ. Yao. Miijɔɔ maŋsɛɛbii kɛ maŋbii fɛɛ. Yao. Lɛ ŋmɛnɛ ni Tɛte La Kpa eba Jublaa nɛɛ. Yao. Jeee omanye afee bɔ ni eyɛ nɔ. Yao. Ni kusum ni wɔwo nɔ ŋmɛnɛ nɛɛ, wɔna enaagbee kɛ omanye. Yao. Fɛɛ nɔ ni ehia ni wɔkɛtsɔ mli lɛ, nyɛhaa wɔnine ashɛ nɔ. Yao. Mɛi fɛɛ lɛ hu ni shwie fɔŋ ni amɛtuɔ naagba. Yao. Ni nɔ ni wɔfeɔ ekaye emuu lɛ, yao, wɔshi amɛ kɛha nyɛ. Yao. Wɔmiibi wala kɛ shwelemɔ kɛha bɔnebii fɛɛ. Yao. Tswa. Yao. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Agoo. Mɛni mɛi? Mɛni shɔ? Mɛni shɔ ni mashɔ? Bɔ ni mabi ekane. Amɛ okusum. Akɛ wɔmiibi ole Okpelejen Nyɔŋmɔ. Kɛ wɔ ni amɛnyiɛ wɔhiɛ. Kɛyashi wɔshikpɔŋ. Kɛji onankafo sumɔ. Enɔ ni bɔ ni eje shishi wɔkana naagbee. Bɛ tsɛmɛi. Ebɛ mɛi wa wɔtsɔ ŋwa shi ni ta. Tswa, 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 omanye aba. Yao. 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 Tswa, tswa, omanye aba. Yao. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Tsɛmɛi. Wɔnyɛmɛi. Bɔ ni mabi wɔ nɛɛ kpee shi anyɛ ko. Yao. Mɛni shɔ? Tswa, tswa, omanye aba. Yao. Jeee kɛ okɛɛ mɛni wɔkɛɔ yɛ wɔmli, wɔgbɛjianɔtoo kɛ wɔgbɛhe ni kɛ wɔgbɛnaa. Akɛ shi kɛ abaaje kusum lɛ shishi, wɔ majiatsɛmɛi wɔha ajeɔ kusum lɛ shishi. Hewɔ kɛji eyaba nɔ, wɔji mɛi ni akɛ shwamɔ shwaa. Yoo, wɔ ŋmɛnɛ blɔ ayi ju, obaanyɛ otsɔɔ wɔ akɛ obɛ nyɛje Hɔmɔwɔ kusum lɛ shishi. Mɔ fɛɛ mɔ le akɛ shi dani obaawo nii, obaashɛre la. Hewɔ wɔshɛre la. Wɔbaato gbɛjianɔ kɛha niyenii ni wɔkɛbaama la. Hewɔ eshishi nɔ wɔje shishi. Ni miiha hegbɛ ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ shi wɔje shishi. Nyɛsɛɛ afi lɛ, nyɛje shishi nɛkɛ nɔ ni akɛ nyɛ tee court loo saneyeli akɛ mɛni hewɔ nyɛye afi. Afi nɛɛ hu lɛ, wɔle bɔ ni nakai sane lɛ nyɛgbe naa nyɛha. Dani afi nɛɛ hu nyɛje shishi lɛ. Enɛ ni nyɛje shishi lɛ, eyafee naagba ko ekoŋŋ akɛ akɛbaaya court. Sane lɛ, eyɛ court lɛ lolo. Nɔ ni wɔna amɛkɛ tee ni kulɛ amɛtaoɔ ni taflatsɛ atsĩ wɔnaa, court lɛ hu etsɛ bo. Bianɛ tɔɔ nɛɛ, amɛdamɔ nɔ ko nɔ akɛ shi, kɛji court lɛ hu etsɛ bo diɛŋtsɛ, wɔku mla nɔ ni tafla wɔye. Shi fɛɛ sɛɛ shi bɔ ni nɔ ni tsiɔ wɔnaa, court lɛ hu etsɛ bo. Wɔle akɛ shi nɔ ni eshwɛ lɛ, nakai nɔŋŋ abaawo atsɛ akpo. Nɔ ni wɔfeɔ, wɔfeee nɔ ko ni wɔkɛmiigba maŋbii anaa. Ni kɛ ŋmɛnɛ akɛ wɔ tee ekoŋŋ lɛ, ni wɔbaata shi wɔtumɔ anɔ, wɔbaatsa nɔ ni wɔfee. Kɛ La kusum wɔbaafee, ni jeee maŋ shikpɔŋ wɔhɔɔ, jeee maŋ shika wɔye, shi taflatsɛ abaakɛɛ shi wɔya mli gbii enyɔ kɛ gbii etɛ, Lamɛi fɛɛ baana akɛ shi wɔji wɔkusum sɛɛ, nɔ ni hewɔ ni awo wɔ kusum. Yɛ mla mli lɛ, kɛ awo bo maŋtsɛ, ni oyeee kusum, ofeee kusum afii enyɔ kɛmɔ afii etɛ, gbɛŋmɔ naakpa bo. Hewɔ kɛ wɔmiifee nakai kusum lɛ, wɔmiifee kusum ni tsɛmɛi kɛ niimɛi nɔ ni amɛje shishi, ni wɔ hu wɔbana, wɔmiitsa nɔ ni wɔmiifee. Hewɔ mɔ ko bɛ ni baatsi wɔnaa. Taflatsɛ, jeee shikpɔŋ wɔhɔɔ ni wɔma tsu ni akɛ njɔɔ shi baafɔ. Wɔkɛ wɔ wɔya nɔ ni wɔfee. Gbɛi ji Nii Adjei Kofie, miji Mashi. Ani ŋmɛnɛ kusum ni nyɛje shishi lɛ, no baaha wɔnu mimɛi akɛ bɛ wɔshwie fai hiɛ ekoŋŋ afi nɛɛ? Bɔ ni Nii Maŋkralo wie lɛ nakai, kɛ wɔju blai pɛ, bɛ wɔje Hɔmɔwɔ kusum lɛ ashishi. Ni kɛ wɔfee no pɛ, nɔ ko etsi wɔnaa, wɔya wɔhiɛ, ni nɔ ni yɔɔ sɛɛ yɛ kusum lɛ ahe, wɔfee no fɛɛ, wɔbaaju blai, wɔbaajara wɔtɛ, wɔbaadu ŋmaa, wɔbaafã ŋmaa, jemawɔji lɛ kɛ sɛi baaye amɛyɛlɛ, abaabule ŋshɔ, abaala gbɛ mli, alumi jɔɔmɔ, maŋ fioo, maŋ kpaa kɛ kpɔgbamɔ kɛ agbɛnɛ lulu lɛ diɛŋtsɛ. Ni wɔju blai lɛ, bɛ gbele wɔbaaye afi. Nibii babaoo kɛ maŋtsɛ bɛ ni aye Hɔmɔwɔ. Shi maŋtsɛ yɛ key role ko ni efeɔ yɛ Hɔmɔwɔ yeli mli. Ni afi etɛ nɛɛ, enɛ baafee shii etɛ nɔ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ ni maŋtsɛ bɛ mli. Hani enɛ baatsa nɔ kɛya ni aye daa afi ni anako maŋtsɛ yɛ La. Eshɛ, nɛkɛ yitso nɛɛ, wɔgbala mli saŋŋ akɛ wɔgbala mli saŋŋ akɛ jeee wɔ akɛ shi maŋtsɛ bɛ ni wɔte shi wɔye. Shi ni nuumo lɛ tsɔ esɛɛ, wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔjemawɔŋ La kpaa ni etere wɔ fɛɛ. Be mli ko ni nuumo lɛ kã shi diɛŋtsɛ, ekɛɛ aye, wɔkpa lɛ fai akɛ shi wɔye awerɛho, wɔnyɛŋ ni wɔkɛ mɛni awerɛho aye afi, ebatsɔɔ kusum ni sa ni afee. Wɔbafee, ato nuumo atã. Wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ ekoŋŋ, ni nɔ ni ekɛɛ ji akɛ shi ni wɔto nuumo lɛ, gbɛ ŋmɔ ni wɔbaaye afi lɛ, jeee akɛ shi maŋtsɛ bɛ ni wɔfee nɔ ni kɛ kusum aloo mla kpaa, shi nɔ ni jemawɔŋ ji nɔ ni wɔfeɔ. Bɔ ni kusum lɛ yaa lɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ egbɛnaa nitsumɔ moŋ nɛ. Shi anyɛɔ afeɔ, kɛ ekolɛ mɔ bɛ, mɔ ni ba agbakɔ. Be ni akpeleke kpaŋkpa, wulɔmɔ ni yɔɔ, etsɔ esɛɛ, ni ji mɛni abu, ati nɔ, afee kusum. Wɔtɔko kusum, wɔtɔko mla. Nɔ ni jemawɔŋ kɛɛ wɔfee. Nyɛsɛɛ afi lɛ be mli ni aye afi lɛ atã, inti inti babaoo te shi yɛ akutsei srɔtoi srɔtoi amli. Ani osusu nɛkɛ inti inti nɛɛ akwɛ ajaje ni mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ ana tsui tsu nɔ ni ekɛye Hɔmɔwɔ? Kɛ obaanyɛ, otsɛŋ toi sɛɛ yɛ inti inti ni te shi. Nuumo, akutsei ekomɛi yɛ traditional council lɛ ni akɛkpasa shi. Saji saji, esɛɛ saji saji ni te shi lɛ, ekɛ inti inti bote akutsei ekomɛi amli kɛ nii. Hani nɛkɛ saji nɛɛ akwɛ amɔ naa, the traditional council lɛ hu, ani nyɛmiitsu nii akɛ traditional council ni mla recognize aloo maŋ recognize nyɛ akɛ traditional council, nyɛbaanyɛ damɔ shi ni akɛye Hɔmɔwɔ? Eshɛ. Inti inti ni yɔɔ mɛi akutsei amli lɛ, tamɔ ni mikɛɛ, wɔle nɔ, wɔmaŋ gbɛjianɔ wɔtoɔ. Nɔ ni ja kɛha maŋ, no ji nɔ ni wɔfeɔ. Council lɛ ni akɛkpasa shi, no etsiii wɔnaa akɛ majiatsɛmɛi akɛ wɔkatsu maŋ nii aloo wɔkakpla maŋ. Wɔ amralo gbɛjianɔtoo, shi wɔhiɛ wɔmaŋ, wɔji majiatsɛmɛi, mɔ ko mɔ ko nyɛŋ ekɛɛ akɛ ekɛ maŋtsɛ ko ekpasa shi. Ja atsɔ mla gbɛ nɔ ni maŋtsɛ efee nɔ ni ja yɛ mla gbɛ nɔ, ni mla mɔ gbɛ ni akɛ lɛ kpasa shi. Shi yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli, mɔ ko etsiko, wɔtsu wɔnii akɛ majiatsɛmɛi, wɔkpla maŋ, wɔwo ni ŋmɛnɛ nyɛba, nyɛye kusum nɛɛ odase, ni wɔfee ni wɔtsu. Inti inti ni yɔɔ mɛi akutsei amli lɛ, tamɔ ni mikɛɛ, no baaa maŋ gbɛjianɔtoo naa. Ni naagba yɔɔ ni maŋ he baa mli lɛ, wɔkɛɔ ni bɔ ni sa ni aya lɛ, koni akɛna naa. Wɔkɛɔ koni bɔ ni sa ni aya lɛ, ni akɛna naa. He ni naagba yɔɔ ni kɔɔ maŋ he. Wɔtsɔɔ akutsei lɛ, wɔkɛ amɛ yɔɔ. Shi wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, maŋ gbɛjianɔtoo, wɔhiɛ. Nɔ ko nɔ ko etsiii wɔnaa akɛ majiatsɛmɛi ni wɔto maŋ gbɛ. Wɔtsu wɔnii akɛ majiatsɛmɛi. Yoo, daa afi wɔnaa nɛkɛ naagba yɛ La kɛ Osu gbɛ mli La aloo ŋmaadumɔ ni kɛ ŋkɔ hoofeemɔ he. Abotiɔ kaajaanɔ gbɛ ni mɛi ni yɔɔ jɛmɛ kɛ La bɔni cantonment gbɛ kɛ nibii fɛɛ ni akɛɔ akɛ Osu ŋmaadumɔ eshɛ jɛmɛ gbɛ. Ni wɔle akɛ jɛmɛ eyɛ La tumɔ anɔ hewɔ kɛji nɔ ko lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛha maŋbii ale akɛ hani gbɛ mli La aloo ŋmaadumɔ ni adu yɛ Osu lɛ, esa nɛkɛ akutsei nɛɛ ayi. Mɔ fɛɛ mɔ, maŋ fɛɛ maŋ yɛ etumɔ anɔ, ni La wɔle wɔtumɔ anɔ jogbaŋŋ. Tamɔ nɔ ni owie lɛ, kɛ amɛbi ŋmaa, ni wɔ La gbɛ mli lɛ, naagbai nɛɛ teɔ shi. Ni bɛ jeee La, shi amɛji mɛi ni amɛfaa naji ni kɛ naagbai nɛɛ baa. Yɛ wɔshitaramɔ nɛɛ mli lɛ, nibii komɛi yaa ni wɔbaasusu, ni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaaya lɛ, shi wɔkɛɔ ni maŋbii ale akɛ Kaajaa kɛ Labone Cantonment, nyani ba kwraa egbe La, Tɛnashi gbe La yi. Ni Apuaje La ni, Tɛnashi La ni, police headquarters, prisons, fire service, yɛ he ni tsɔɔ akɛ La ni. Wɔsusu ni wɔfa naa ni wɔha ni mɛi ale. Ni mɛi lɛ hu ni yɔɔ jɛmɛ, esa ni amɛmɔ amɛgbɛ ni kusum ni yɔɔ kɛba jɛmɛ. Kusum lɛ, nɔ ni abua sane ni etsɔɔ ji akɛ bɛ eka Klɔte kɛ Obenisu lɛ teŋ, kɛ wɔbu lɛ nakai lɛ, bɛ kɛya, kɛ wɔshɛ lɛ yɛ kɛbɛŋkɛ amɛ police station lɛ, kɛtsɔ Tɛnashi. He ni amɛba, amɛbɛ nɔ ko yɛ, kɛ ayɛ akɛ maji ahiɔ shi, bɔ ni ekɛ toiŋjɔlɛ ba. Wɔbaabi Osu mɛi ni naagbai ni amɛhaa wɔ, ni amɛye kɛba wɔnɔ. Amɛkwɛ koni amɛfo sɛɛ ni ekafee akɛ Lamɛi lɛ hu baate shi ni ekɛ yinti kɛ naagba wo baaba. Yoo, mina gbɛ nibimɔ kwraa sɛɛ kɛ ni oblahii abii ete shi akɛ daa Sohaa, atsɛɔ nɔ ko kpele shwɛmɔ jio nɔ ko yɛ maŋ mli. Baafee tamɔ nyɔɔŋ kome nɛɛ daa Sohaa, ashiɔ jama kɛ nii kɛ nii yɛ maŋ mli, ni maŋbii babaoo miiye he. Mɛni nyɛbaanyɛ nyɛkɛɛ wɔ yɛ, ani nakai nii lɛ nyɛna nyɛle, ni kɛji nyɛle lɛ, mɛni ji nɔ ni nyɛfeɔ yɛ? Be ko ni eho lɛ, wɔna wɔle akɛ nakai nɔ ko yaa. Ni wɔŋma police wa wɔ, wɔje sɛɛ. Wɔ akɛ amɛje shishi eko, wɔbaatsi kɛbɛŋkɛ mla lɛ mli, ni nɔ ni sa ni afee ni akɛku. Koni akɛku. Shi yɛ akutsei amli lɛ hu, wɔkɛ wɔbii ana wie. Amɛkafee nɔ ni kɛ naagba baaba. Amɛkɛ amɛbe afee nibii ni kɛ wɔyaa baaba ni ebaawa. Shi wɔbaatsu he nii yɛ mla gbɛfaŋ. Alright.